Dave is me siúna. Is me secula. Agus inniu tá muid gáid de bhirste ag deanna airgid tiomsú airgid. Am tí deanna Díolachán Ciste fan na cépa an Cóiste frosta. Tá muid ag gheanna seo hana airgid a bhailú do Turas International sa bhíon imid airfort. Is me Sineisha agus inniu muid ag Cóiste frosta le Cóiste na mílóg ag deanna an céad tiomsú airgid fan na Turas International sa gin ag Bostún in mídeirí for. Tá muid inis céad fant níos congraí le sprec sagin pan an airgid a bhailú.